Komandu PNTL Munisípiu Dili sei prosesa motorizada 72 ba patrimóniu Estadu. Motorizada ne'ebé mak Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Unidade Tránzitu Munisípiu Dili prende iha tinan 2025 ne'e, PNTL identifika hamutuk 72 mak komete infrasaun no la iha dokumentu. Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes hateten, tuir lei transporte ne'ebé mak PNTL prende liu ona loron 90 sei entrega ba patrimóniu Estadu hodi halo prosesu leilaun. Komandu Munisípiu Dili, liuhusi Seksaun Tránzitu Rodoviáriu, ita prende motorizada sira ne'ebé mak halo infrasaun, ne'ebé mak dokumentus la iha. Kuaze ita rejista ona, ita identifika ona motór sira ne'ebé maka ita atu prosesu ba iha leilaun ne'e hamutuk motór 72. Iha motór 72 ne'e maka ita identifika ona katak sira balu ne'ebé maka viola ona infrasaun, la iha dokumentus. Depois sira ne'e liu ona tuir lei katak sira liu ona 90 dias. Ida-ne'e maka ita tuir lei ne'ebé maka dehan katak ita liu ona 90 dias, ita tenke prosesu ona ba leilaun. Tanba ne'e ita-nia tránzitu halo koordenasaun hela ho ita-nia patrimóniu Estadu para oinsá maka ninia prosesu serimónia de entrega motór 72 ne'e ba iha patrimóniu Estadu. I motorizada sira ne'ebé mak ita prende ne'e, 72 ne'e ita prende iha tinan ida-ne'e nia laran, iha tinan 2025 nia laran. Ne'e mak ita prende, ita identifika hamutuk motór 72 ne'ebé maka viola infrasaun. Agora, iha motór sira ne'ebé maka envolve ba iha krime, ne'e ita asegura iha ne'ebá, tanba ne'e sei husu autorizasaun husi Ministériu Públiku, tanba ne'e liga ho kazu krime ninian. Maibé ita atu halo leilaun ba loos motór sira ne'ebé maka infrasaun la iha dokumentus. Nein dokumentus ida ne'ebé mak ita identifika. Ida-ne'e mak ita prende, ita hodi halo prosesu leilaun ou entrega ba iha patrimóniu Estadu. Kuandu ita prende ona iha motór, ita hein se na'in nia dokumentus, nia trata nia dokumentus kompletu, nia mai, ita fó fali motór. Maibé ita hein to'o 90 dias la iha ona, na'in la mai foti ona motór, ita ne'e liu ona 90 dias, signifika katak motór ne'e ita prosesa tama ona iha leilaun. Aleinde ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Dili apela ba sidadaun sira iha kapitál Dili, bainhira PNTL prende ona motorizada, atu prosesa lalais dokumentu hodi foti fila fali, nune'e labele liu loron 90. Lúcio Correia, GMN.